taux maximal de 2 touristes faible. Mardi soir. At 2:16 p.m. Mountain Standard Time, Monday, January 17, 2022, a wind warning is in effect for Rocky View Company near Bragg Creek and Suitina West, Foothills Company near Prentice and Brown Lowry Prov Park, Foothills Company near Turner Valley and Black Diamond, and Foothills Company near Okotoks and DeWinton. 14h CHNR le lundi 17 janvier 2022. Un avertissement de vent est en vigueur pour Cité de Rocky View près de Bragg Creek et de la résidence Suitina, Cité de Foothill près de Prentice et du Brown Lowry Prov Park, Cité de Foothill près de Turner Valley et de Black Diamond et Cité de Foothill près de Okotoks et de Winton. Prévision pour Calgary émise par